Hola a todos y bienvenidos al video de hoy. En este video vamos a explorar un tema fascinante, el ciclo del huevo. Desde la fertilización hasta la eclosión, vamos a ver cómo se desarrolla el huevo en diferentes especies animales. Este proceso es clave para la supervivencia y reproducción de muchas especies, y es sorprendente cómo cada animal tiene su propia forma de llevar a cabo este proceso. Así que si estás interesado en aprender más sobre el ciclo del huevo, sigue viendo. Para ver el video completo mira el primer comentario. Allí te dejo el link, nos vemos adentro.